Hamren Thailang so along Socheng Youth Forum kapangtang ponthu. Socheng Youth Forum President Augustine Tisso, GS Serlongki Kro lapen ari sangho atum puthot Socheng Youth Forum kapangtang ponthuji aphan mei ingni pon. Nijang Karbi Anglong Socheng constituency arlo Hamren Thailang so along Socheng Youth Forum sengdet pen aphi puthot song kapangtang ponthuji aphan mei pado ponthu. Bangso along bangkre throksi abangphu kimi nang chepa-okdunthu. Alanglitum aphan bidi kimi haihui sitame than pachini pon. Socheng Youth Forum lake political pen thangnat kacherap ave. Lapen bangso along klam along political alam, akam alam asap sovet sita charlidun nangne puta chethan pon. Socheng Youth Forum lake kaiketa ning ingthir-et nangji athema itum Socheng constituency paklar-et nangji kachingthur asai amo kevanji aphan ove kimi atum sitame Socheng ahavar along langdam-etlo pulote 70% ke kethekthe kachinine si ke-ong nang. Lasi ephrang kevangji along Socheng arat kedo-an kadokave atum ta nangkacherapdunpetji kenangsot puta Socheng Youth Forum pen kachiningri pado pon. Dongkamukam pen Dikanto Terang report, Karbi Daily News. Kedamtang Socheng Youth Forum amahang pethek lake Cooperative Society IB alongsi itum laso Socheng Youth Forum organization amahang pethek damlo. Halaso ahut non an arat ong-e, prai hadak bangkep, krehini bak arat si buchot itum amahang pethek dam ahut. Lapen thihek apor pen neli laso SYF along keklemdun long lake Assistant General Secretary arpusi alangtum neliphan nangpek ponlo. Penang an bidi sore chimumdun long ahut ta dolo, dunlongle ahut ta dolo, atheke methang methang akam kedokok pen ajoine. Seta neli pini itum aphan chethanji pu abangke la thihek apor pen neli laso organization along keklemdun long bong sitame neli thedung experience lapen thedung a-lesson long ponlo. Neli kai laso a-Socheng Youth Forum kopilo pulote mo het nelitum akorte pen sitame paklang-etlo. Lake pine a-political organization kali, dak politics thangta ave, lake purely. Nelitum labangso Socheng Youth Forum kepha abangke, mane kadokave itum ta chinine je, lake isi social organization, lake isi youth ahong ta, lasi akimi kevang atum ta, lapen pini pen labangso SYF along nangklemdundelo, resignation nangkejui atum ta alangtum ta. Lasi alanglitum sitame akaprek mathapon, alanglitum ning sam chinsen alanglitum ta ning sam klam pen dam. Athe ladak abangke social organization, alangtum keklem dam ke pini political organization pulote dak pen chihing lam abang. Nelitum Socheng Youth Forum mate 4th number Socheng constituency mate Karbi Anglong Autonomous District Council labangso a-constituency along ke akling sarpo atum ke Socheng Youth Forum helo. Socheng arlo kopima keklem abangke chinine thai pusi labangso Socheng Youth Forum dolo. Bonsitame nelitum Socheng Youth Forum along hadak laws do, constitution do, hadak ketok lapuson helo. Mane abangphu jongsi pine party along tame ba kaprek along tame klemdunji pulo tangte ladak pen che-un nangji pu laso ajoine pensi nelitum halabangso aron nelitum so SYF aphan nelitum labangso aron nelitum chini pame. Lapen labangso aron kekim ta nelitum helo apotsi nelitum labangso aman kepi, man chepi seroi pensi nelitum aron ateng pen itum pini resignation tame pu ilitum AGS lo Gladstone Tisso alangli tame lapen pu alangli Kro, Longri Kro alangli tame resignation chepilo.